una solución mortal para sus problemas. No sé si sabes esto sobre mí, pero tengo mucho dinero afuera, mucho dinero esperando. Pero necesito que alguien se encargue de un par de personas para que eso pueda pasar. Necesito que los dos detectives que voltearon el caso en mi contra desaparezcan. Que el fiscal desaparezca. Y que mi esposa Patty desaparezca. Así que Liberty decidió hacerlo y dijo que podía encargarse. Pero el fiscal del distrito se enteró del plan y obligó al convicto a tenderle una trampa a David. David, ya está hecho. Todos desaparecen. Cuando el caso de David llega a juicio, Cinnamon y Patty son las testigos estrella. Jura decir la verdad, solo la verdad y nada más que la verdad ante los ojos de Dios. Lo juro. Por favor, tome asiento. Ellas explican con detalles cómo les presentó David la idea de matar a Linda, aprovechándose de sus peores miedos. Ella me va a matar. Ella me va a matar. Lo único que me da miedo es que si ella me aleja de ustedes dos, si ella me mata, ¿quién va a cuidarlas? Volverán a las calles. No puedo ni pensar en eso, las amo tanto. Pero ahora, si me aman, debo demostrarlo. Él le lavaba el cerebro y ella podía escuchar día tras día que al volver a casa de la escuela podría encontrar a su padre muerto. Con el tiempo, la idea de matar a Linda se convierte en un tema de conversación común. Ellos salían juntos.